Assalamu alaikum, baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ ka bondi Kibaar Network, ŋa ali bisimila. Moo miŋ too niŋ kontoŋ kendo wala niŋ ali baadiŋ Pa Manneh, ŋa kibaaroo bondi moolu bulu minnu ye a loŋ ko i be diyaamu kaŋ. Moolu fele diyaamuta, i diyaamuta Adama Barrow la mansakundaa, musoo fele a kaŋo cikandi ko Adama Barrow la mansakundaa mu mansakundaa tilimbalii baa le ti. Anduŋ fanaŋ a maŋ bankoo diŋolu horomaa, a diyaamuta niikuyaa baa le kono, a ye miŋ fo ali be a moyi la. Ate musoo la diyaamoo koolaa, moo doo miŋ ye a loŋ ko wolu diyaamuta, wo ko Bai Sankareh a ye dookuwo miŋ ke, NPP, a ye dookuwo ɲiŋ ke Sidi Njie le. Anduŋ fanaŋ kuma jamaa miŋ ye a loŋ ko a ye wolu fo Bai Sankareh, ali be a moyi la ate la, a fanaŋ na diyaamoo kono. Moo doolu diyaamuta, a ye yitandiro ke Adama Barrow a ɲoŋ moo kuruŋo nene maŋ soto mansakundaa ɲaatonkayaa kono. Anduŋ hani Yaya Jammeh, Adama Barrow le kuruŋyaata a ti, moo fele a be diyaamu kaŋ. Wo la diyaamoo koolaa, Bakarr Tarawaleh fanaŋ diyaamuta. Wo fanaŋ yitandiro ke bankoo kuwolu minnu ye a loŋ ko wolu le be keriŋ, a ye miŋ saata bee kono, ali be a moyi la le. Chief Justice la karoo la, a diyaamuta wo la. Aniŋ fanaŋ land miŋ fanaŋ ye a loŋ ko i ye a cika i ye a dii Adama Barrow la, miŋ ye a loŋ ko banku bee feŋo leŋ, ate Bakarr Tarawaleh diyaamuta a kuwo ɲiŋ na, a ye miŋ saata jee ali be a moyi la. M be duŋ na wo kacaa kono ka ali lamoyi kumoolu minnu fota jee, ka ali tentu doroŋ ka ali jayi, ka ali niŋ baara, ali niŋ ali baadiŋmaa leŋ Pa Manneh la, abaraka baake ali la lamoyi kuwo ɲiimaa la. N ko Gambia government mu Adama Barrow la mansakundaa, mansakundaa barakantaŋo le ti. I la ɲiŋ mansakundaa, mansakundaa barakantaŋo le, mansakundaa hamentaŋo le. Because president faŋo bota santoo le to. President foloo, a wuluuta santoo le to. Bari wo santoo to, santoo tonkoolu ka baluu muŋ ne la? Senoo. Ate ɲanta a ɲaatiliŋ na senoo la, a maŋ a ɲaatiliŋ sene bundaa la. Adama Barrow faŋo, muŋ na ali nene ka, kabiriŋ Adama Barrow siita aniŋ bii teema, jumaa le ye a moyi ko president taata samaalu la Mankamankundaa, taata samaalu la? A buka taa samaa, nte nene maŋ Adama Barrow je maani faroo to, i ko Adama Barrow la maani faroo le ɲiŋ ti, walla Adama Barrow la ɲoo kunkoo le ɲiŋ ti, walla Adama Barrow niŋ tubaaɲa kunkoo le ɲiŋ ti. A buka senoo ke. A buka moolu encourage senoo la. A maŋ a buloo duŋ senelaalu koto. Anduŋ ate faŋo wuluuta santoo le to. N ko wo le ye a tinna santoo to dindiŋolu de, ɲiŋ palaasi baa tiyolu meŋ bee be ɲiŋ mansakundaa kono, a jamaa bee bota wuluuta santoo le to. Bari wolu faŋolu le ye koo dii santoo to la. Wolu faŋolu le maŋ paree ka, i wuluuta daameŋ, niŋ i ye wo to loŋ ne, ite ye a loŋ ne alifaalu ka baluu ɲaameŋ. Anduŋ baluwo te fo noo la senoo kooma. Senoo ɲanta yiriwandi la le. Bari i ye koo dii senoo la. Senoo maŋ develop noo. Saayiŋ koleyaa be lafaa la le baŋ fo a be talaa la le? Koleyaa be lafaa la le baŋ fo a be talaa la le? A be lafaa la le. Tubaaboolu te maanoo sene la, Chineseolu te maanoo sene la, i ye maanoo naati Afrika. Wo maanoo daa ye sooneyaa. A te ke la noo. Jawara mansakundaa, niŋ i ye a je bankoo diyaata, bankoo alifaalu maŋ soŋ Jawara ye jii. Muŋ ne mu? A ye konoo le mara. A ye konoolu le mara. A ye konkoo le kele. Wo tumoo Gambia ka baluu senoo la. Maanoo buka order naŋ baake. Alifaalu buka soŋ tubaabu maanoo domo la, ɲiŋ maanoolu meŋ ka order naŋ. I ka a je le ko jaata kendeyaa te a kono. Aduŋ tooɲaa leŋ, jaata kendeyaa te jee. I ka maanoolu niŋ puudaroolu meŋ ne ke jee. Wo puudaroo, muŋ na moo le ye a loŋ wo puudaroo muŋ puudari siifaa ti? Moo a loŋ? So ntelu be baluu la wo la. Hani Baabili mansa naa la Baabili mansayaa, senoo kay, soojari kundaa niŋ police kundaa, moo bee le ka taa senoo la de. A ye senoo encourage le. A ka vegetableolu sene. A ka maanoolu sene. Saayiŋ saka ɲiŋ doo meŋ ye a loŋ ko ite wuluuta Jimara, ite wuluuta Jimara, moo bee ye a loŋ ko, woto mu santoolu ti. Alifaalu ka baluu senoo la. Aduŋ senoo dammaa, dookuwo le si moonee boyi noo, bayi. Dookuwo le si konkoo bayi noo. Bari niŋ ŋa n koo dii senoo la, fo m be ko maani daasaasaŋo. Niŋ i ye karafaa dookuwo ke, niŋ i ye joo muta, i ye bori, i ye taa maani bootoo saŋ, i ye taa tulu bidoŋo saŋ, i ye taa jaboo saŋ, i ye luwaasoo joo, i diŋolu bi taa karambuŋo to, i ko i ye saafunoo saŋ. A be ke la noo ɲaadii le? Baluwo be ke noo la ɲaadii le? Baluwo be koleyaa la le. Duniyaa bee le be koleyaariŋ. Bari Gambia maŋ dali ɲiŋ na. Duniyaa bee le be koleyaariŋ. Bari Gambiyankoolu la senoo, i la senoo, i koo dii senoo la. Wo ye koleyaa lafaa baake Gambia, wo le ye a tinna moolu bee be wuuroo la. Mansa wo mansa, ɲaatonka wo ɲaatonka, walla suutii wo suutii, niŋ ite loota i la bankoo moolu konoo, i ye i konoo kummaayandi, i loota i ye konkoo bondi i la, i be i kanu la le de. Hani i la koridaa kono, i la dimbaayaalu, i bali kontoŋo la, walla i ye i bali siimaŋo la tili kiliŋ fula, i ye a juubee fo i niŋ i be d'accord la le. I niŋ i te d'accord la. Adama Barrow mansakundaa ɲanta a ɲaatiliŋ na senoo le la. Senoo bundaa. I ɲanta ɲaatiliŋ na wo la baake. I ɲanta bala faa la bankoo diŋolu ye le. I ɲanta bala faa la le. Moolu buloolu maŋ i koo beŋ. Karifaa dookuwolu maŋ, joo maŋ feŋ sii. Maani daasaa saŋo te konkoo bo noo la. Gambia mu bankoo le ti miŋ ye a loŋ ko n na baluwo jamaa be looriŋ maanoo le kaŋ. Jaaxali paacaari faroolu be keeriŋ dulaalu to taariŋ taariŋ, Yaya Jammeh jiibee Kanilai. Wo maani faroolu miŋ bee be Kanilai, wo maani faroolu maŋ naa buruka la. Wo maani faroolu ɲanta continuer la le. Wo dookuwo ɲanta continuer la le. Because Gambia diŋolu le wo kenoolu fara fara. Gambia diŋolu le wo seeloolu sepu Kanilai wo barabaroo la. Woto wo dulaalu, wo dookuwo maŋ ɲaŋ na ke la kenseŋ ti, wo dulaa maŋ ɲaŋ, mansa maŋ ɲaŋ na a koo dii la wo kenoolu ɲiŋ na, kenoolu ɲiŋ ɲanta dookuu la le. Generation to generation. Wolu dammaa, Kanilai la wo faroolu, Jaaxali paacaari la wo faroolu, wolu, niŋ wolu maanoo ka sene woto tilikandi samaa, tilikandi samaa, i ye jambandoolu niŋ katapiilaalu soto, fondinkewolu be wuraŋ na le, i be dookuwo ke la le. Last time nene ye a fo n na audiolu to le. Tiya senoo, tiyo niŋ a seneta, tiyo bala feŋ buka fayi jee. Tiya tuloo wo lemu the best oil ti. Ate is the best oil. Bene tuloo is the best oil also. Moolu se baluu noo a la, kuuraŋ te tara jee. Bari silaŋ ɲiŋ tulu siifaalu meŋ ka naa bankoo kaŋ, n na moolu ye tuloolu keeɲaa loŋ. Ntolu la jaŋ, moo machine soto, machine te jaŋ. I se a fo ko public health, minnu malita n na jaata kendeyaa bundaa la, i ka wo tuloolu koroosi. Ka a loŋ wo tuloolu mu muŋ tulu siifaalu le ti. Wo tuloolu puru moolu ye a domo, fo n na jaata kendeyaa le mu baŋ, fo ɲaadii le, fo a ka feŋ ne tiɲaa n na jaata kendeyaa kono, moo maŋ a loŋ. Niŋ i kuuranta bii, i taata lopitaanoo to, booroo maŋ soto. Konkoo be moolu faa la. Konkoo ka kuuraŋo le ke. Konkoo ka kuuraŋo le naati, ka kuuraŋo le wuluu bankoo kaŋ. Aduŋ, niŋ i maŋ i la dimbaayaalu konoo muta, a hungry man is always an angry man. Silaŋ wo le be, m be wo le kono jaŋ. Moolu bee jusoo ka tara fenkeriŋ. Moolu bee jusoo ka tara bo niŋ tariyaariŋ. Jusoo, because muŋ ne, konkoo. Konkoo le be bankoo kaŋ. Gambia la kuwo dookuwo le mu. Barrow ɲanta a ɲaatiliŋ na senoo la. Niŋ a maŋ bankoo samba noo, a ye bankoo sayindi. Niŋ a maŋ bankoo samba noo, a maŋ konkoo bondi noo Gambia, a maŋ konkoo bayi noo Gambia. Miŋ ye a loŋ ko Jawara mansakundaa in those days, wo keebaalu maŋ karaŋ. Bii karaŋo miŋ be keriŋ Afrika kono walla Gambia kono jaŋ, wo tumoo wo moo jamaa maŋ karaŋ. Karannaa dooyaata, bari wo karannaa dantaŋo doroŋ i barakata, i la karaŋo barakata, i la karaŋo soobeeyaata. I ye bankoo taa ɲiŋ ne kamma la puru ka bankoo falindi, puru ka bankoo develop. Wo le ye a tinna i moo dantandiŋ doroŋ i ye kutu tee. Bari saayiŋ karannaa be siyaariŋ. I be a fo la kaari, wo mu doctor kaari le ti. Kaari, wo master's degree le be a bulu. Silaŋ wo master degrees holders olu, wolu ye muŋ ne noo bankoo kaŋ? Wolu ye muŋ ne noo, wolu ye muŋ ne ke noo, wolu ye muŋ kuu le bataa le taa noo moolu kaŋ? Wolu ye moolu, i ye ntolu nafaa noo muŋ ne la? Karambaloolu ye bankoo mara, i ye kutu tee. Karannaalu naata, moolu duŋ ko m be jikiriŋ karannaalu le la. Nte wo maŋ jiki karannaalu la kotenke. Nte maŋ jiki karannaalu la kotenke. Nte ko le ko saayiŋ next election, ali ŋa a kata ŋa musoolu tambindi ɲaato. Ŋa kewolu, ŋa wolu daŋolu je le. Ŋa a kata ŋa musoo ye ke president ti Gambia kono. Ŋa naa jiibee changes miŋ be ke la. Nte saayiŋ kewolu la na fenkoo. Ba Sankare la wuuroo a joota, wo ka Sidi Njaay le, Kiwawa. N ko a jaa be Amerika, a be a enjoy kaŋ jaŋ a niŋ a diŋolu. Ite fele siiriŋ Senebanku. I la dimbaalu be Afrique. Ite ye keloo ke Sidi Njaay la, atolu la Yaya Jammeh bondoo. Ali ye wo ke Sidi Njaay ɲoolu le ye. Bayi, i ka i la Kiwawa. Boy, bii wo be a enjoy kaŋ fo m maŋ a je Amerika. Anduŋ, niŋ Kiwawa la kuwo tinna ali maŋ comfortable noo NPP de, ŋa a loŋ ne wo taali be a kara la le nak. Bari Kiwawa kay wo be a tayi kaŋ na kende ka faŋo de, a be a tayi kaŋ na kende ka faŋo de, duuraŋo teema. Allahu akbaru. Ite la wuuroo be a joto, Kiwawa le naata wo bee enjoy menoo taa. Siyaŋ Kiwawa le wo bee control. Haa, ndeysaan. He? Ite si fo noo i ye niyo la wotol. wo aajoo to. Wo tumoo jambe bindoo le katita doroŋ. Bari niŋ wo nte ite si fo noo i niyo loo to le instant. Wo aajoo to ite be looriŋ jee waati meŋ na, ite be wo kuma baalu fo la. Haa? Allahu akbaru. Gambiyanoolu ye Jammeh, ye Landa Faraso, ye jatoo siŋolu bee kati. Jatoo be siirariŋ, a be niibatoo la, a be niiboo batoo la. Wo tumoo le Bai Sankare ite taata loo aajoo to. Dennu. Bari AK-47 kesoo le be ite tara wo aajoo to. I tell you. Yee, ite faŋo loŋ ne, wo koyita i ma fer. Bari bii a fele, i ye i la life, i ye a sacrifice, i ye a laa Gambiyanoolu ye plateau kaŋ. I la life, aajoo to. I ko, ŋa fo n niyo la, bari Jammeh finti jaŋ. Yee, mennu ka ate finti la. Puru ite, fo ite kamfaata, i taata loo aajoo to. Bii wo le fele be a enjoy kaŋ NPP. Haa. I loota Adama ye na, fo Adama faŋo loota, a ko Bai Sankare, yee. Ali ye NPP moolu bee kono. Adama maŋ moo too register jee, meŋ na kee kendeyaa, Adama ye a fo, niŋ a maŋ ke ite Bai Sankare ti. Bari bii, ite le naata ke NPP bee moo koomankoo ti. Last. Yaŋ ne muŋ ne wo noo. Politikoo i maŋ a ke aniŋ soobeyaa la. I maŋ a ke aniŋ soobeyaa la. Politicianoo, i ye meŋ fo le mu a ye ke, i be looriŋ daameŋ i ye bo jee. Bari i ye meŋ fo, niŋ a maŋ ke, i be looriŋ daameŋ, moo buka i bondi noo jee. Ɲiŋ ne mu politician soobeŋo ti. Mansa faŋ ka sila i la le, a ka i respect. Bari atolu ye politikoo saayisaayi, i ye a la siyandi ali la politikoo kono. Wo le ye a tinna mansa maŋ ali muta feŋ ti. Ali ye mansa meŋ bondi, i maŋ a je i ye i danfu, i ye i cik. Ali taata ali ye NPP loo. Siniŋ jaa ɲolu naata i ko ali atolu mu dindiŋolu le ti, i ko ali ye n dookuyaa, atolu ye ɲolu kooma domandiŋ. Haa. Sa wo le daa be Lii Dumboo to. Atolu ye kumoolu mennu farafara liyo bala. Fo kumoolu bee bota liyo bala. Saayiŋ liyo be joloŋ kaŋ, Sidi Njaay ɲolu naata i ye atolu teki-teki ko atolu, ali bo jee, ali bo jee, atolu mu dindiŋolu le ti, duwa foroolu. Duwa foroolu. I ye a loŋ beekaŋ furewo, i ka kalaa cross. Beekaŋ furewo niŋ a faata, niŋ i ye a fayi, niŋ duwoolu naata, duwa joŋolu lelu foloo ka naa, duwoolu mennu kuŋolu ye a loŋ i be findiŋ, wolu le mu duwa joŋolu ti, wolu lelu foloo ka jii naŋ. Bari i buka a maa de. La ilaha illallah. I be montoroo waati 3 ke la looriŋ wo beekaŋ furewo dandaŋo la, bari i te haaɲi la a maa la. Duwa foroolu, kuŋ koyoolu, duwa kuŋ koyoolu, wolu le ka naa foloo. Wolu le ka last naa la. Wolu le mu i maarii ɲoolu ti. Haa. Wolu le ka naa, i ye naa boyi beekaŋ furewo ɲiŋ kaŋ. I ye a start domo la. Niŋ i ye a domo, fo a pareeta. Haa? Saayiŋ ɲiŋ duwa joŋolu, i faŋolu le ka a fo le welcome. Wo tumoo le wolu fanaŋ ka bo naŋ kooma i ka naa. Sidi Njaay ɲolu ye wo le ke. Bayi. Ali n suuta keloo de, ɲiŋ wo kay, ɲiŋ keta ɲiŋ ne ti doroŋ. Jammeh bondoo, ali ye a ka Sidi Njaay ɲolu le ye. Billahi, ɲiŋ na kuwo bala fo a wara. Sako ite meŋ ye i niyo laa plateau kaŋ, Gambia la plateau kaŋ, beeri kubeeroo, boolu kubeeroo, i ye i la life laa kaŋ ne, i niyo i ye a laa kaŋ ne, i taata a landi haajoo to. Because woto i niyo, i si foo noo i niyo la woto le, AK-47. Yee, wo RPG wo, i si i buŋ noo wo faŋo la jee le. Yee, bari wo tumoo jatoo ye a siŋo bee le kati. Siŋ naanoo bee katita, a be siirariŋ. A te kuu noo la. Bari bii wo fele bee keta ite keseŋ. Habban Mansura. Haa. A bee keta seetaanee ye baaroo ti. Because bii dindiŋ mereŋ, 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 mereŋolu, wolu le naata, i be a enjoy kaŋ, i ye ite Bai Sankare keebaa maa, ite keebaa baa, ite Gambia diŋ kendoo, ko meŋ be ko Bai Sankare, meŋ taata loo haajoo to ko Jammeh finti wo ye a faa. Wo dindiŋ mereŋolu mennu ye a loŋ ko Jammeh te finti la. Bii wolu le be a enjoy kaŋ ka tambi ite la. I ye muŋ ne soto jee? Tus! Fo bonoo niŋ niikuyaa. NPP patiyo, biriŋ a loota i bulata jee, i ye keloo le tiliŋ ite faŋo Bai Sankare la, i la family faŋ kono. I taata ɲapi i la musoo faŋo la kaŋ, i ye a by force to buusi i la. Palaasi tiyolu. I ka be patiyo meŋ kono. Hani saayiŋ i maŋ i je. I be bulariŋ i nooma. I be dayidayi i nooma. Komeŋ moo meŋ ye a loŋ ko a maŋ baadiŋ soto, a maŋ bariŋ soto. Meŋ be kontee. I be bulariŋ ɲiŋ moolu nooma. I be hadaɲi la. Moolu diyaamuta i ye, wuluulaalu diyaamuta i ye, i maŋ moo la kuma lamoyi. Fo i ye a miira i te i faŋ samba noo la. Fo? Bari i maŋ ke wo diŋo ti. Meŋ si a miira ko Bai Sankare te a faŋ samba noo la. Non, i ka muŋ ne ɲiniɲini i nooma? I te bo la i nooma. I keebaa baa. Sije. Assalamu alaikum warahmatullah. Lamin Kan Swan Club. Ali ye a loŋ muŋ ne mu Adama Barrow ti. I ka a fo Adama Barrow ye ko jisumaa moo faalaa. A ka munta ko daboo. I ye a loŋ daboo niŋ a be i laa daŋ, ka a ke kiŋ na duuma i buka a loŋ. Adama Barrow mu wo le ti. Adama Barrow is more dangerous than Yahya Jammeh. Niŋ moo loŋ, n si a fo ali ye. Adama Barrow maŋ lafi Gambia la. Adama maŋ lafi Gambia la ɲaato taa la. Wallahi. Bii niŋ soojari doolu ka beŋ siloo kaŋ, a ka diyaamu, a diyaamuta ka diyaamu fo ka lafi la kumboo la. Hakkalante Adama Barrow ka Gambia samba ɲaameŋ. Koɲo kontu daal maŋ tara fenkoo kono de. Bari ali ye a kata baake. Ali ye Adama Barrow, ali ye a bondi jee. Niŋ ali ye a ɲaa kaasi Adama Barrow la fo a tambita. Wallahi, wallahi, wallahi. N si diboo moo moo tili kuntewo la. N si lampoo maa la tili kuntewo la. Ŋa a muna diboo le be keeriŋ. I ye a loŋ, ali maŋ tanka la Adama Barrow la mararoo la. Ali maa, ali ye a bondi jaŋ. Niŋ duwaata, niŋ salita waatoo, ali ka ali duwaa, ali ye a bondi jaŋ. A maŋ wati. N ko Adama Barrow maŋ moolu wati, a maŋ moolu wati. A maŋ moolu wati de. Hani kunoolu miŋ ka tii, Adama Barrow maŋ i wati. Ali a jiibee duutoolu miŋ ka kuuraŋ ɲinaŋ, ɲinaŋ duutoolu miŋ kuuranta. Ɲinaŋ duuto jamaa le kuuranta. Feŋ ne Adama Barrow la mansayaa kijafaroo. Leemunoolu maŋ beteyaa, duutoolu maŋ beteyaa, tiyoolu maŋ meŋ baake. Samaa maŋ ke komiŋ ko saŋolu la a ka ke ɲaamiŋ. Haa. Feŋ ne fo Adama Barrow la ɲiŋ mara kuruŋ. Ɲiŋ nte moo ti de. Ali ŋa a bondi jee. Nte de, ɲiŋ diyaamoo nafaa be a la, nafaa te a la. Muŋ ne ye a loŋ ko nafaa be a la, nafaa te a la. Ali ŋa a kata ŋa a bondi jee. I la karta kesoo, wo le mu i la ɲantoo ti, wo le mu i la kuwo bee ti. Ali ŋa a kata ŋa a wafati jee. Ali ŋa a kata ŋa a bondi jee. A keta ɲaa wo ɲaa ɲaama, do or die le mu. Ali ŋa a kata ŋa a bondi jee. Niŋ m maŋ Adama Barrow bondi jee, Gambia te ke la Gambia ti. Nte le ŋa a fo ali ye. Yo Ala baraka. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Assalamu alaikum, maani jonkende fala. UDP Political Bureau Forum, kewolu bulu kambaalu, neesiŋ kambaalu, musoolu tamba kumbaalu, bulu faa niŋ daa faalu, maani faa musoolu, ŋa ali kontoŋ ɲiŋ sibituluŋo somandaa la. N jiita ɲiŋ somandaa, n maŋ laa foloo. Ŋa i kontoŋ n dimmusoo Mariama Jallo, Pullo Dimo Jaro Biradam, fulaforoo miŋ ka keke keroo miŋ. A baraka baake Karamo Kamara, 1968. Ala baraka. Niŋ i ye a je, niŋ m bi naa update o la, moolu ye safeeroolu ke naŋ, n ka itolu fo. Kaatu niŋ m bi naa update o la, n ka a fo le, n ka Seytaani le foloo bayi. N ŋa a fo assalamu alaikum. Maani jonkende fala, UDP Political Bureau Forum. Woto moolu minnu ka naa, i ka a fo n ye le wa alaikum assalam. I bisimila. So n ŋa itolu fo ka a fo, wo le mu ɲiŋ ti ko Ala baraka, Ala m bisimila. Baawo niŋ i naata dulaa to, i ye i kontoŋ, i ye i joo, i ko i bisimila, i ye siiraŋo dii i la. Niŋ i siita, a fo i ye a baraka. Wo le ka toofoolu saabu. Bari Gambiyankoolu, bii kacaa mu meŋ ti, bii kacaa mu meŋ ti, wo le mu Mandinka musu keebaalu la donkiloo ti. Ɲiŋ te kuyoo mu noo la kuyoo mu de. A te kuyoo mu noo la kuyoo mu. Ɲiŋ te kuyoo mu noo la kuyoo mu. Karambali keebaa, ko a be i foɲo la politiki diyaamoo la, a maŋ i foɲo noo. karannaalu bulu. Woto ɲiŋ te kuyoo mu noo la, kuyoo mu. Muŋ ne te kuyoo mu noo la? Tuku tuku tantaŋ, keebaa buka i doŋ kenseŋke. A baraka baake Umar Mar. Gambiyankoolu, Adama Barrow a bota naŋ China le baŋ? Ali maŋ a loŋ fo a bota China le baŋ, fo a be Gambia le. Bari Adama Barrow, Gambiyankoolu ye ɲiŋ kii koteke i kaŋ. Gambiyankoolu ko i la kenoo meŋ ye a allocate Chief Justice ɲolu ye, ka jee loo, ka a ɲiiɲandi, ka a buuɲaayandi, niŋ i ye i dundi jee, i si a loŋ ko bankoo ye tooɲaa taamandoo le duu itolu bulu, i ye i siindi dulaa to fanaŋ meŋ ye a loŋ ko a buuɲaayaata. A tankandiroo fanaŋ si sooneeyaa n na tankandirilaalu bulu mennu keta security ti. Baawo niŋ i ko jaŋ mu Chief Justice la dulaa le ti, kuu jamaa le bi jee meŋ ye a loŋ ko wolu te sutiyaa noo la jee la. Niŋ wolu duŋ maŋ sutiyaa jee la, woto a tankandoo be sooneeyaa la n na security bulu le. Adama Barrow ye jee maa, i be jee loo kaŋ nuŋ. Ousainou Darboe ye i ɲininkaa, i kamfaata, i kuma jamaa fo. Bari i ye meŋ bee fo, a kunta i daa le kono, wo le ye a tinna i ye a fo. Niŋ a maŋ kuntu i daa kono, i te a fo la. Woto i la a fo, thank you. Bari Gambiyankoolu ka meŋ fo, i ye i foɲo jee loo la le baŋ, fo i be a loo kaŋ ne? Chief Justice la wo allocation o, meŋ Gambiyankoolu le ye a allocate puru n na kiiti buŋ ɲaatonkoolu la dulaalu to. Wo dulaa, niŋ ite mu peresidaŋo ti, meŋ ye peresidaŋyaa sii, ite ɲanta wo dulaa loo la le i ye a baŋ i la mansakundaa. Ka Hassan Jallow dundi jee, a ye a faŋo je a la buuɲaa kana. A ye naa muruŋ Alkuraanoo kono, a faa ye a karandi meŋ na. A ye taa Watini kono. Niŋ a taata Watini kono, a ye a faŋo je wo premises kono, wo kingdomoo kono ko, bankoo moolu ye jaŋ ne loo n ye, puru ŋa tara jaŋ, ŋa nii tenkuŋo soto, aniŋ hakkili tenkuŋo, n kantoo fanaŋ si sooneeyaa n kantalaalu bulu. Baawo i namaŋ jiki la ko kantarilaalu be n bulu le. Jiki ɲiŋ na ko, fo i kantoo sooneeyaata i kantarilaalu bulu le baŋ? I ye wo dulaa loo wo ɲaama, dulaa ye tenkuŋ. Hassan Jallow ye sii jee, a la looyaa bukoolu be tintindimbiroo ɲiŋ kara doo la. A ye meŋ karaŋ karambuŋo to, tubaabu karambuŋo to. A la Alkuraanoo niŋ a la kitaaboolu be tintindiŋ ɲiŋ kara doo la. A faa ye a karandi mennu la. A faŋo ye sii, a ko Gambiya le ye jaŋ dii n na, ko ŋa tara jaŋ, i ye tooɲaa taamandoo dii n na, n ka ali tooɲaa taamandi. Ayiwa, a be wo ke la niŋ luwaa bukoo kono le la. Bari janniŋ a bi taa luwaa bukoo kono, a bi taa a faa la kitaaboolu le kono, aniŋ a la faa la Alkuraanoolu, wo ye meŋ tu a bulu. A bi taa mintoo le, watini la mintoo. أليس الله بأحكم الحاكمين. Wallahi, i ye kiitiyo kuntu ɲaameŋ cok. Alikiyaama looluŋo niŋ i naata m be i murundi la kaŋ, i ye a kuntu koteke. A be ɲiŋ ne miira la. I be a je la Asan Jallo be a la kuwo bee laa la siraatul mustaqiim le kaŋ, tooɲaa doroŋ a be a laa la wo le kaŋ. I ye a dendendi kara la. I maŋ soŋ wo koridaa loo la a ye. A ye i ke mansa ti. I be wo koridaa loo kaŋ ne baŋ, niŋ i be a loo kaŋ i foɲo, Gambiyankoolu le taa mu, ŋa a londi n na kiiti kuntulaa ɲaatonkoolu le ye. Niŋ i ye a loo, siniŋ sooma m be i bondi la, m be wo koridaa buusi la i la le. I ye feŋ wo feŋ ke jee, i be foo la a la le. Anduŋ m be i samba la kiitiyo la, muŋ ne ye a tinna i ye luwaa tiɲaa puru ka jee loo. Wo dammaa. Woto wo koridaa, Gambiyankoolu be i ɲininkaa kaŋ. I be a loo kaŋ ne baŋ, fo i te a loo kaŋ? Adama Barrow. Ɲininkaaroolu maŋ baŋ de. A baraka baake Bakar Jaañ, Jaañ Naar. Gis nga, lii la wax la, kii naar la, wallaahi la, naar la bu dëkk Farafeñ. Suma xarit dëggantaan, mu bugg na man trop sax. Gis nga, indi na xar bi, après lañ koy def ak dibi, wallaahi. Jërëjëf waay. Suma xarit la, mu ngi indi 2 kilos xar la indi. Wallaahi. Après lañu ko def ak dibi. Jërëjëf waay Bakar Jaañ. Jaañ Naar waay, sama xarit dëgg, wallaahi. Gambiyankoolu, Adama Barrow. Mega Bank meŋ namatata nuŋ. Mega Bank meŋ namatata nuŋ. N kotoo maa Umar Jaata Gunjur, a ye a jaara, fo a siŋolu kendeyaata, a loota a siŋo la. Gambiyankoolu ko i ye a waafu le. I ko muŋ ne mu daliiloo ti i ye a waafu meŋ na? Muŋ ne ye a tinna i ye a waafu? I ye i ɲininkaa ɲiŋ na le, Usain Dabo ye i ɲininkaa ɲiŋ na, i maŋ i jaabi. Gambiyankoolu ko i ye a fo i ye, muŋ ne ye a tinna i ye a waafu? I ye a waafu ɲaadii? I ye a waafu jelu le la? I ye a waafu ɲaadii, i ye a waafu jelu le la? Janniŋ wolu, muŋ ne ye a tinna i ye a waafu? Gambiyankoolu be batu ka woto le. I ye a loŋ Adama Barrow, niŋ i ye a je Gambiyankoolu lafita a loŋ na muŋ ne ye a tinna i ye Mega Bank waafu. Kaatu Mega Bank be bankoo kaŋ ne, a be taama kaŋ, saasaa dunta a la. Saasaa meŋ dunta a la duŋ, moolu meŋ bokoyita, wolu le wo saasaa dundi a la. N kotoo maa Umar Jaata diŋ kiliŋ. M maŋ a baa kiliŋ faa kiliŋ kotoo loŋ, m maŋ a baa kiliŋ faa kiliŋ dokoo loŋ. Hani wo sotota, wo be tara la musukundaa le, nte maŋ meŋ loŋ. A karanta Armitage le. Makati. A ye banki meŋ jaara, fo a loota a siŋo la, a be taama kaŋ. I kunta wo banki ɲaato, i ye a ke cafaa ti. N ko, Fo Mamudu Teppere diŋo le mu ite ti baŋ? Ite ka moolu la feŋolu taa, i ka i waafi. Ite la peresidaŋyaa ka moolu la feŋolu taa ka i waafi. Ka moolu la feŋolu taa ka i tayile. Ka bankoo bee kuntu ka a dii i faŋo la. Ka bankoo ye mennu dii joojoolu la, i ka a taa, i ka a dii i faŋo la. N ko, muŋ ne ye a tinna i ye Mega Bank waafu, aniŋ i ye a waafu jelu le la? I ye a waafu ɲaadii le? A polisiolu be i bulu le baŋ, niŋ kayitoolu be i bulu i mara. I deteta de, kuteŋ tembe, tey tey buru tey. N je de Albudaakoo, tuloo niŋ maanoo niŋ bentaŋo niŋ buuju baaɲoo niŋ pajankaloo. I taata i se faa, i maŋ taa i se faa. Bassirou Diomaye Faye ɲewonte la, muŋ ne ye a bula a la? I ye ECOWAS le dooyaa. I ko ECOWAS ye naafikiyaa le ke Yaya Jammeh niŋ a la moolu bayoo la Gambia kono. Wo la ne i ka Yaya Jammeh la wo moolu murundi ne, i ko ECOWAS mu naafikoo le ti. I ko ECOWAS le mu naafikoo ti. ECOWAS la Yaya Jammeh bayoo Gambia kono aniŋ Bora Colley ɲolu. Ite ko ECOWAS mu naafikoo le ti, i ko Bora Colley ɲolu ye naa muru naŋ Gambia ɲolu kono, i niŋ Sol Badji ɲolu. Sambi Sana Manjang ɲolu bi naa. Aniŋ n fansu Manjang, n fansu Ɲaabali ɲolu bee bi naa. I ye ECOWAS neŋ wolu la. ECOWAS le la nendiroo moyi. I ye a loŋ i maŋ a fo daa la, i ye a ke le. Bari ECOWAS le la ɲiŋ moyi, wo le ye a tinna Basiru te kontoŋ na China. Wallahi Basiru te buloo te duŋ na i bulu China. A te a duŋ na i bulu dulaa to koteŋ. Adama Barrow, ŋa a miira nte lafita i la daameŋ, ŋa i soto jee le. N lafita i la daameŋ, ŋa i soto jee le, n lafita i niŋ i la moolu la daameŋ, ŋa ali soto jee le. Ŋa ali soto jee le. Bari ɲininkaaroo maŋ baŋ de, Adama Barrow. Gambiyankoolu be ɲininkaaroo la, anduŋ niŋ i ye nte kii n be ɲininkaa la. Nte. Hani hakkiloo maŋ meŋ maa, niŋ i ye n kii ko ŋa i ɲininkaa la, billahi n be i ɲininkaa la la. N be i ɲininkaa la la, anduŋ n be i ɲininkaa la la, n kandi Ala koteke. A baraka baake, Suware ɲimaŋ sata, a baraka baake, the justice. A baraka baake, my daughter. All my daughters love me. I know I love my daughters. Thank you, Mariama Jallow. Adama Barrow, ɲiŋ ɲininkaari doo bota naŋ police department. The junior police, police dindiŋolu. I ko i ye dookuu ɲoolu moo saba buŋ kidoo la. I ye fula faa kewolu, i ye kiliŋ barama musoo. I ko i naata a moyi ko i la mansakundaa la diyaamulaa ko i ye a loŋ ne mennu ye ɲinnu faa. I ye kodoo meŋ joo, i ye kodoo meŋ tara a la samatoo kono, i ye wolu bee fo. I la security advisor fanaŋ ko i ye a loŋ ne mennu ye ɲiŋ poliisoolu faa. Kodoo meŋ joota jee, i ye kodoolu meŋ tara i la fenkoolu kono, i ye a bee le fo. I la Tufuuñ Brikama, Daasilaame Tufuuñ. Wo fanaŋ ko maaloo i kacaata fo misiri daalu la mintoo le baŋ. Poliisi dindiŋolu ko, fo ali be itolu la dookuu ɲoolu bula la teŋ ne i ye faa wo ɲaama, baawo ite faŋo la mansakundaa la diyaamulaa Ibrahima Sankare aniŋ i la security advisor, wolu ko itolu ye a loŋ ne mennu ye ɲiŋ poliisoolu faa. I ko muŋ ne ye a tinna i maŋ tooɲaa dii ɲiŋ dookuu ɲoolu la? I ko fo i ye a miira itolu la life safe-ta le baŋ? I ko fo i ye a miira a koyita le puru itolu ye laa alitolu la baŋ, ka alitolu trust? Police dindiŋolu le ye n kii ɲiŋ na. Ali ye ali la miliyoŋolu kafu ɲoo ma. Ali maŋ taa taweli baa saŋ. Ka ali faŋolu ŋayiboo sutura la. Bari ali ye poliisi dindiŋ fula faa, ali ye dindiŋ kiliŋ barama. Ka ali be ali ŋayiboo sutura wo le la, wo maŋ naa futa. 1000 dalasis, i si tawali baa soto puru i ye i ŋayiboo sutura. I maŋ wo ke, i ye poliisi fondinkewolu, mennu maŋ diŋolu soto foloo, waraŋ hani diŋ kiliŋ ne be i bulu, waraŋ i nene maŋ futuu, i ye i faa daki. Poliisi dindiŋolu ko, baawo ite faŋo la mansakundaa diyaamu la, wo ko i ye a loŋ ne mennu ye ɲinnu faa. I la National Security Advisor ko i ye a loŋ ne mennu ye ɲinnu faa. I ye i la daliiloolu fanaŋ bee landi. Poliisi dindiŋolu ko, ali i la life guarantee ka ɲiŋ poliisi furewolu la tooɲaa funtindi, mennu ye i faa ka i londi tooɲaa ɲaatiliŋo la. Poliisi dindiŋolu ko niŋ ali maŋ ɲinnu funtindi, i be a fo la ali ne i ye saa i daatiroolu to, bari i sondomoolu to, i be i faŋo tankandi la le de. Ŋa a miira fo ali ye ɲiŋ kaŋo moyi le de. Ŋa a miira ali ye ɲiŋ kaŋo moyi le de. I ko i be a fo la ali ye i ye saa, bari i be i faŋolu le tankandi la i sondomoolu to. I ye a miira i ye saa te danna daatiroo to. Ali ali hakkiloo tu. Ali be soora jawu le. Adama Barrow, poliisi dindiŋolu ko, i la colleagues ɲolu meŋ faata, i la diyaamulaa niŋ i la National Security Advisor, i ko i ye a loŋ ne mennu ye i faa. Muŋ na ali maŋ i samba luwaa to, muŋ na ali maŋ i samba kiitiyo la? Poliisi dindiŋolu ka wo le ɲininkaa. Gambia la total national security junior ka ɲiŋ ne ɲininkaa, and they are very determined. And they are very united. Because those are Pan-African minded. Ala le pareeta a la ka a la duniyaa yelemandi, a ka a la duniyaa loo niŋ hadamadiŋolu le la, a ka a taamandi niŋ hadamadiŋolu le la, niŋ a be jamani yelemandi la, a ka a yelemandi niŋ hadamadiŋolu le sondomoo la. Fo ali maŋ laa ɲiŋ na? Political alifaa jelu le tambita Senegal kaŋ? Meŋ ye i bee malundi, karitewo fayita luŋo meŋ na, a soomoo la a ye sanji 45 soto. Ali be muŋ ne? Adama Barrow, I'm talking to you. N maŋ ite dandalaa la, nte ka i yaamari le doroŋ. Ite maŋ ke tiɲaarilaa ti, i ye i faŋ tu tiɲaarilaalu le bulu. I ye i maakoyilaalu ke jawu ti. I ka i bee teeliŋ na luŋolu i be kumakaŋ jawolu fo la i ma. Ndeysaan. A ka munuŋ ko meŋ labaŋo te ɲooɲaa la, wo be Ala le bulu. Adama Barrow poliisoolu la kibaaroo labaŋo mu meŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko itolu jaakalita le. Baawo Inspector Mama Jabi, meŋ niŋ ite baari musoo mu teeri ti, aniŋ i barindiŋo fanaŋ be ɲoo bulu meŋ be GRA. Biriŋ i ye itolu ɲiŋ kafuɲoomaa ɲolu faa, i ko niŋ meŋ ye ɲiŋ poliisoolu faalaa bondi, i be dalasi miliyoŋ 1 ne dii la a maarii la. Inspector Mama Jabi, i baari musoo teeri, i barindiŋo meŋ be GRA a teeri, i kuu keɲoo. Wo Inspector Mama Jabi, a ko a ye moo muta julu loŋ, meŋ ko a ye ko, nte le ŋa wo poliisi fuloolu faa, Adama Barrow daaniŋ n ye. Adama Barrow, i ko hani kabi i be siiriŋ, hani kabi itolu kafuɲoomaa ɲolu faata, i maŋ feŋ fo jee. I ko a maŋ daŋ wo la, i la government spokesperson Ibrahima Sankare, a ko i ye a loŋ ne mennu be ɲiŋ kooma, UDP le be kooma, i ye i joo kodoo meŋ na, i naŋ ka moo meŋ dii a la, i ye kodoo meŋ tara a la keleraŋ samatoo kono, ko mbaali buutoo kono. I la National Security Advisor fanaŋ, the same thing, a funtita, a ko i ye a loŋ ne, mennu be ɲiŋ poliisoolu la faa kooma, i ye i joo kodoo jelu le la, i ye kodoo jelu le tara i bulu, i ko i ye wo bee loŋ ne. Bari poliisi dindiŋolu ko hani kabi tooɲaa maŋ dii noo i kafuɲoomaa ɲolu la, i be kaburoo kono. Tooɲaa maŋ dii i la. I faata line of duty le to. Mansakundaa ɲanta compensation o le joo la i la, i la family yaa. Kiliŋ wo kiliŋ over 500,000. Hani criminal kenseŋo le ye i faa. So police diŋolu ko, i ye a fo i ye. Baawo i kafuɲoomaa ɲolu faata le ti, wolu murundi la naŋ back to alive. I ko i ye a fo i ye, fo itolu meŋ be baluuriŋ, fo itolu fanaŋ na life safe ta le baŋ? Bari i ko i maŋ need i la answer la. They will protect their life. They will tell you, and the bosses you give them, they will tell them, "Yes, sir." But they will protect their own life. They will not allow any authority to sacrifice them to wealth themselves or their family. Police dindiŋo la last word. Ŋa a fo i ye, n siŋo warata de. Kee jambaalu fanaŋ bonte n na ŋaaboo warata de. So, baadiŋolu, audio labaŋo mu meŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko, ECOWAS la kuma labaŋo meŋ i ye a fo Adama Barrow ye. Ko, i si a fo Adama Barrow ye ko, i ye a la maaɲaa je le, a ye i neŋ ɲaameŋ. Baawo mennu ko i be a faa la nuŋ Gambia kono, itolu naata i ye wolu bayi jee, i ye ate sindi jee Gambiyankoolu la kaŋo kaŋ, ate naata wolu le murundi naŋ, a ko a niŋ wolu le be dookuwo la. ECOWAS ko, i si a fo Adama Barrow ye ko, i ye a la kumakaŋo moyi le, a ye i neŋ ɲaameŋ, a beteyaata baake, a buuɲaayaata i ma. Bari i ko, ECOWAS ko i be donkili kiliŋ ne laa la Adama Barrow ye. A ko riisi wo rasa bara tamba wuronkoli sadama, wuronkoli bama bande wo, m be n na juloo le joo la. Ɲari kinti wo, ɲari bamba, suubori konko siŋo la jawuyante, maneeli kumbuyaa la tantaŋo ma, baloo te nunkunoo la miiroo fee, i ye a ke n na le, i ye a fo n ma, billahi n si a ke a la fo jawuyaa. ECOWAS la kuma labaŋo aniŋ i ye donkili, mansaalu donkiloo meŋ laa Adama Barrow ye. Adama Barrow, ite maŋ loo kuu le. Panafricanolu le ye rawol no. Mennu ɲewunta banku kodi suuɲaalaa la, mennu ɲewunta maŋ ɲaatonkoolu la, mennu ka i la banku moolu toora, mennu ɲewunta moolu la, mennu ye a loŋ ko i ka koleyaali i la ma banku moolu kaŋ, wolu le ite muruŋ muruŋ. Ite duŋ daajikoo bee mu wo le ti. I'm sorry, my boy. We done with you. Ŋa i soto le where we want you. We really get you where we want you. Ala baraka Gambiyankoolu, ŋa Adama Barrow soto le, n lafita a la daameŋ, ŋa ate kana la noo, Ala bulu a ye perte perte. I ye a loŋ ko i la ninsoo kana tewo, ninsoo maŋ kuu noo woto de, bari ninsoo fanaŋ je naani ye wo boyi la ka wadi wadi. Yoo, n baadiŋolu, m beelu ye a moyi Bakarr Tarawale miŋ saata. Ŋa a moyi le a ye kumoolu minnu fo. Ŋa a la diyaamoo moyi le very well. Bakarr, i baraka baake. Ŋa a moyi le moolu minnu fanaŋ be diyaamoo ta. I ye minnu fo. N na diyaamoo te siyaa la jee. Baawo bankoo diŋolu ye a loŋ muŋ ne mu tooɲaa ti saayiŋ. Mais ŋa continuer ka kacaa, ka kacaa moolu fee, ka kacaa bankoo la kuwo to, ka kacaa kuwolu minnu ye a loŋ ko wolu le be ke la bankoo diŋolu fanaŋ na mantabeŋo ti. Ka ali tentu doroŋ, ka ali jayi, ka ali nimbaara, ali niŋ ali baadiŋ Malen Pa Mane la, baraka baake ali la lamoyi kuu ɲiimaa la.